Story time. Ndithetha ngantoni? Ndithetha ngobhuti wam owawina igeyi yena ecinga uba yintombi kanti no yigeyi, yabo. Okay, kwenzeka ntoni? Sando, sihamba siyosela, it's weekend kumandi. So ke ngoku mna ndiyasuke ndiyovizitha ubhuti. Ndifike ndibhuti kunjani? Hayi siyabonga mani. Hayi mani, masihambe mani ke siphume. I was like, okay, there is ke ngoku i-pub that is close by. Then ke ngoku sihamba saya kuloo pub. Xa sifika ubhuti by that time akanantombi ke. Akanantombi by that time. Not just intombi but akana-relationship estable, yabona. We went there, kwaba mandi. Sasela. So le intombi ngoku akeza nayo likhaladi mos, ne? Okay. Yena xa ufika nentombi yekhaladi, uyabona. Amakhaladi ke anezinwele mos eziyephu and stuff. So yena wabona iinwele eziyephu waqonda uba yes, this is a woman. Okay. Andimqwalaselanga mos kwamna, yabona. Unomzimba mos lo mntu uneempundu ezingaka. Fika sithi, yho jonga ntwana yam, nditshera intswembu apha ndifuna uvaya. I'm like, mani ndifuna uvaya ngoku, yabo. Afrikaans ndiyazi, ndixelela umntana uba mani jonga, sifuna uhamba ngoku mani, sifuna uhamba ngoku. Sawuhambani mani, sawuhambani mani, ngelaa xesha sasigqiba ufika, yabona. Sifike thina ngoko ngee-7:30 phayana, ubona lo mntu ngee-9:30. Like, hayi masine-2 hours nyana silapha. At least man, take some time, thatha imizuzwana. Okay, yaba nengxaki. Kanti ubhuti umane ephuma phandle emane eyoncanyiswa. Yabona bakhona abantu abathi xa benomzimba ade bengathi unebele, uyabona. So yena ndanoba wabhazanyiswa leli bele na, because lo mntu ebengumntu onomzimba, ebesisitofusa. Okay, asimqwalaselanga sonke. Le ntombazana ke ifika ihlale apha. Intombazana ibisithi uba hayi mna jonga, ndingunesi, yabo. Hayi nesi, hayi mna ndingunesi. Ibibiza negama ke ngoku lekliniki uba ikliniki so. Okay. That time ubhuti ufika wathenga i-black apha. Xa kufika lo mntu wakhe thina sisele iCastlelight. Xa kufika lo mntu wakhe utshintsha into yoba jonga, masisele iCastlelight, akasayifuni i-black ngoku. Kaloku uzama uimpresa. Okay, bhuti ngoku usisi umane esiya ekhawuntareni, usisi uswayipa iCastlelight. Uthi ke ngoku, yabona, xa ufumana umntu, xa ukhetha umntu, xa uyandiqayisela funeka ukhethe umntu ozokuthanda. Yabona lo mntu lona akafuni imali, ufuna uthandwa. Be like, mani ngoku wena uvile le nto ubuthengela utywala, siyasebenza kaloku, asinaxesha laloo nto. Gcwala iCastlelight, sasela. Sifumane ixesha loba sihambe. Siyagoduka ke ngoku. Xa sigoduka siya endlini. Ufika endlini bahambe ke nabo, bahambe. Ndizama ulala ke mna. Kungaphelanga ne-20 minutes ndifikile endlini. AndiWhatsApp-e, yabona, kalala mos ndisaphethe utywala. AndiWhatsApp-e. I'm like, mani, sunto bhuti, andizuyiphendula mna. UndiWhatsApp-a njani uhleli nomntu, like unomntu uvizithelwe but uyandifowunela ndiWhatsApp? Qonda uba andizuyiphendula i-call, yabo. Okay. Yena kanti lonke eli xesha endiWhatsApp-a, undiWhatsApp-ela kwaye undifowunele ukundixelela into yobana ngaba mani yindoda le ndize nayo apha. Okay. Lo mntu uyandiWhatsApp-a uyandifowunela i-video call andijonga nje ii-messages zakhe, afowune. Yhe mani, yePrince, bhuti, yhe mani indoda le, njani? Abe sebeka istori lo. Uba ndiba ngathi ndithi ngoku ndifuna imishinari, uyajika umntu uza ngomva. Ndiba ngathi ndithi ndifuna imishinari, umntu uyajika uza ngomva. Uthi ke ngoku wahambisa isandla, wabamba ibele, yabo. Mkhulu mos lo mntu, so obvious.
wahambisa isandla wabrashabrasha. Uthe xa ke sihle bheka ezantsi, qina makwarada, qino nobhobhoyi uthe. Uthi uvele waxhuma ngomsindo. Le ntombazana yona ke ngoku, intombazana le seyamcenga into yobana ndiyacela ungandibethi, ndiyacela ungandilimazi, ndiyacela ungandivisi kabuhlungu. Ndixelela ke ngoku mna ngokuwina etywaleni. Wamkhipha, wamkhapha. Wathi xa kebuza, ngoku ndenze njani ntonto? Ndithi awumbethi because uzawubanjwa. Uze naye mos apho, uyamkhapha kwenzela into yobana ngaba abe seyifu kula maphara naba tsotsi. Uyamkhapha umgoduse. Andithi umgodusa, ndithi kodwa mkhaphe halfway at least, kwenzela noba yintoni ezawuthi yenzeke phaa kungathiwa nguwe because uboniwe kwangabanye abantu buhambe nawe. So noba yintoni ezawuthi yenzeke kuzawutyholwa wena. Awuzumbetha, awuzumthini, nguye kuye, akazange kuwe yena. Ndithe nxa ebendithengile utywala kangaka ebefuna ukukufakela isibindi kaloku. Zijonge iintoni izenzayo, manisele.